Ciri-ciri kalak bijaksana enda labu adi iya buluh ngerana bah jelma sunterem enggo pasti bijaksana itu bagelang. Menurut kitab Kuan-Kuanan Bindu 15 ayat 31, Nina ciri-ciri kalak bijaksana emak kapah skala jelma singan tusi karena teguran sinterme. Oke. Ialah mekeng man katankan bagi lasok jago ngom kutah Lope katakan mau ngom kutah lah bagi ia kalak nah, tapi setiap kali lihat kalak si ngajarkan ia mengambil sikap kais keleban ciku tangkap kais keleban ciku dade atena bagi ia. Jadi itinggelina i antusina bagi i pahamina sehingga bas ajar sinterme datna sesuatu encak i aplikasikan na bas kehidupan na ciri-ciri kalak bijaksana isi pisi ngajarkan ia tetap memiliki sikap hati seperti itu. Mau anak-anak, mau kalak dewasa, kalak bayak, kalak miskin, silar pengalaman, ia tetap memiliki sikap hati ngit bagi kais keleban ciku tangkap atena bagi. Jadi pertanyaanku, kita kira-kira kalak si bijaksana talang